Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri isus. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes kakailian 13 apo ti babilang idi bulan ti Oktubre 2023. May danong ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yo, Robert Berto de la Cruz, idi technical control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasar mi apo di damag, nga amumi nga pakaseknante amin na sa pada, kaya na kastameten manginformar kada tayo, kada ito yung pagtengken pasama kidintero apagilian, iti kabukbudan tayo nga lugar, kaya uray pa ijay balasyo taaw, kang runan na po deti gubat, ijay Israel, gagayem ken kaabsat. Okay, mainay ga po iti gubat ijay Israel ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagayem ken kaabsat. Impasigurado na kadiri kakabagyan digiti dua nga Filipino nga pimusay apo ijay Israel nga aramiden amin ti gobyerno ti pamuspusan tapnon mayawi den ti bangkay digitoy nga pimusay gapo iti daytoy nga gubat gagayem ken kaabsat. Mainay giti daytoy dagiti opisyalis ti Israel apo napalalo ti panang dayaw da kadati kailyan tayo nga maysa kadagiti pimusay gagiyem kabsat babaen iti panang papatay kadang kuana dagiti Hamas ijay Israel gapu iti saan na nga pulos nga panang ngibati kadijay banbantayan na gagiyem kay kabsat wenno pasyente na nga maysan nga nataingan so parang banwar ti panang ibilang di Israeli officials iti detoy nga Filipina gagiyem kay na kabsat okay idi sabaling bangir adda kano epekto apo iti presyo di magatgatang ti gubat iti Israel kadagiti mundo ng aldaw ada ri agkuna nga minimal laing apo iti mabalin nga epekto na gagiyem ken kabsat iti kabukbukudan tay nga lugar. Iti met beneg ti salunat influenza panateng gurigor trangkaso gagayem ken kamsat adda digiti pasit apo ti Department of Health tapnon ti kasta maliklikan ti adadapay nga panagwaras na nupay kasta ti bilang di mapapektaran iti detoy saan met pay apo nga mapan iti makungkuna nga alert level gagayem ken kakabsat iti sabali nga bangir iti pailang beneg ti agrikultura adda digiti mapilaan apo kano ti reklamo or saklang gapu pailaeng iti kaadda apo digitay nang manipular kano apo iti presyo ti sibuyas gagayem ken kakabsat so padaanan nyo apo tapag sasaritaan tayo digito nga bambanag nga amok nga direkta nga mga pektar kada tayo nukas pagarigan gagayem ken kakabsat digito digiti sumagbamanulaeng dapat digiti sabsabali nga kayat mingi dasar kada kayo apo iti lasod ti maysa nga oras sa panakaidanon ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian.
Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Daytoyen tinururan di Disem kanidi daan nalugan wenno di mauawagan ni vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nakaisubliti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi di data ijaya na pa iti pa nakatarimaan lagi di modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko di kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy-tuloy. Tintay pa nagpipinadamag. Nung malagipyo po, kariti na palpalabas sa lawlawas, adat din nagbalin nga pamilin ni Presidente Bongbong Marcos, kariti ahensyas ti gobyerno, nga maiyalisto apo ti panakaipila ti kaso kariti mangsabsabutahe iti biyang ti agrikultura, especially agricultural products kas lako ma-hoarding, manipulation iti presyo, gagayem kay kamsat ken sabsabali pay nga dati ket mangitunda iti parigat kada tayo nga aggat-gatang gagayem ken kamsat tatapo adan dati nagbalin nga rakurak manipod ti Department of Justice nga mangipila da apo iti kaso ti Department of Justice ket mangipila iti kaso administratibo kontra iti talo nga opisyal ti Department of Agriculture ken digiti negosyante nga mairaman wenno karaman iti onion smuggling itay napalabas nga Disyembre 2022 nga dito iti rason na no apay nga imabot iti dandani 600 or 587 kada kilo imabot pa gidi ati more than 700 gagiyem kay kakabsat mapaniknikak deta gabuta ada kabsat ko Metro Manila no malagip yo na in interview tayo isuda talagang
100 of kilos tigat yatangin da nga sibuyas gapo ka DJ negosyo na gagayem ken kaabsat ya. So maipaneknek tayo nga kung konfirmaran ni di kay inuman tayo DJ kabagis ko wenno kabsat ko di Manila nga imabot apo iti more than 750 no kagriro iti kada kilo ti sibuyas kada di nga tiyempo last part gagayem na ti 2022. Sigon ni Justice Secretary kaya Jesus Crispin Remulla, karaman kada iti opisyal nga mapilaan iti kaso. Digitoy, sumaganad, suspended DA Assistant Secretary Christine Evangelista, Bureau of Plant Industry Officer in Charge Glenn Panganiban, Agribusiness and Marketing Assistant Service Officer in Charge Junibert Desagun, from DA, digitoy apo, kaso nga pa nakasalungasing ti anti-graft law ken ti revised administrative code ti may pila baben ti Department of Justice kada iti talo gapu iti inefficiency ken incompetence ito ket may pila iti Office of the Ombudsman. So ombudsman case detoy apo ti rolling ti ombudsman after nga maadal da jay kaso mai-forward met lang apo kada iti korte gagayem ken kamsat kabayatan na pila pa ti maisina a kaso kaso nga hoarding, profiteering, falsification of private documents and use of falsified documents. Gigiyem kay amsat ti Department of Justice kontra palaeng kaditi opisyal ti Bunena Multipurpose Cooperative nga dagitoy ket Israel Reguyal, Mary Ann de la Rusa, Victor de la Rusa Jimenez. Mamati ti DOJ Secretary Crispin Boying Remulla nga napigsa kenadua po digiti ebidensya gagiyem ken kamsat ti opisina na ti Department of Justice Prosecution Panel para iti panakaipila ti kaso ti korte ti kadagiti saong individual ken negosyante. Posible pa nga manayunan kunana ti mapilaan iti kaso iti detoy nga issue may panggap ti sibuyas gaputag tultuloy ti investigasyon ti National Bureau of Investigation seknan iti smuggling ngayon so smuggling gagiyem kay kamsat no smuggling no kunam iserrek ditoy nga awan iti custom duties da awan ti baybayadan da parang libre-libre da lang gagiyem kay kamsat diti awan ti direkta nga maibaga nga partisipasyon digiti talaga DA malaksi dapo kadi incompetence wenno panagbaybayada gigiyem ken kamsat kadigitoy nga nasaong pasamak gagiyem kamsat suspended DA Assistant Secretary Christine Evangelista, Bureau of Plant and Industry Officer in Charge Glenn Panganiban, Agribusiness and Marketing Assistant Service Officer in Charge Junibert Desagon gagiyem kamsat kaso nga pa nakabalusingsing ti anti-graft law ken revised administrative code ti pila ti Department of Justice kaditing opisyal gapoy ti makungkuna nga inefficiency and incompetence iti Office of the Ombudsman gagiyem ken kamsat. So dito from DA so any reaction coming from the Department of Agriculture in line iti pan nakaipila ti reklamo kadagitoy nga tattao nga agububra agtrabaho iti daytoy nga pangopisinaan gagiyem kay amsat headed by the President Ferdinand Marcos gagiyem kay kamsat di ba nangako nagkariya po ti opisyales ti Department of Agriculture nga suruten ti departamentuda ti direktiba ti Department of Justice. Dediket kalpasan nga iparwar ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla ti panakipila ti kaso nga graft and corruption kadagiti opisyal ti ahensya may nagiti kontrobersyal nga panakairaman da iti panag-stock panang manipula ti presyo ti sibuyas iti December 2022. Ito, parang iti nga news item, parang direkta nga addaam muda na po iti panag-gurnong or let's say hoarding na siguro ito. At ag-stock ka, ket inutem when ilimeng mo DJ stock mo gagayem kay kabsat possible nga DJ ket hoarding
or let's say ada stock mo gapo ta illegal ti pan nakaisirek na, but awan met apo tinagbalin nga rakurak coming from the Bureau of Customs nga isuda apo iti makaammo nga mang tingiting mang classify kadigit ay goods, items, ang agga po ijay balasyo taaw, no, digito ket smuggled no saan, ada record da, no, sino digito consignee, sino digito pakaipanan na, no, to'y tigapuan na, ada ka di binayada na custom duty, klaro ka di tibiyang ti adwana, or tibiyang ti Bureau of Customs, si panakaisirek na, yung mga ganon, isuda po, no, daduma pa, no, mapaggatapan nga di karga di lugan, container van, barko, ket smuggled items, serkenda di isuda na nga po ti addaan ti karbingan nga mang serek kadidi kakasje apo nga pagiluganan, barko man or inland gagayim kay kapsata babaen iti panangkita da kadigiti dokumentos, papeles no nasurot ti umiso nga pan nakaiserek di jay when no saan gagayim kapsat ya apusot ti Department of Agriculture ipitpiting na nga maki koordinar and at the same time sumurot iti agbalin nga direktiba ti Department of Justice may naigiti dito nga pan nakaipila ti kaso iti talong opisyal iti biyang ti Department of Agriculture nang ipaaypay ti panigurado ni Agriculture Assistant Secretary ken spokesperson Arnel de Mesa nga saan nga maapektaran ti operasyon ti Agriculture Department no masuspindi digito yung opisyal. Di ba suspindi doon ni Assistant Secretary dito babae. Kabilang kadigiti binigbig ni Remolla, the DA Assistant Secretary Christine Evangelista, Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban, ken Agriculture Agribusiness Marketing Assistant Service Officer in charge Director Junibert Desagun. Gagiyem ken kamsata. Inbilin meten ti Ombudsman Samuel Martires Samuel Martires nga amin nga inem nga bulan ti preventive suspension ken Evangelista o so under preventive suspension yung preventive suspension gigiyem kay kamsat saan pay nga verdict or saan pay nga panusa from the word preventive tapno mapreventaran ti asinuman nga opisyal apo nga mabalin nga manginfluensya iti pan naka-investigar DJ kaso gagayem isong adda preventive suspension 6 months para kini Undersecretary Evangelista gapu iti irregularidad ti panaggatang kaditi sibuyas nga daytoy ket nangitunda gagayem kay kamsata irregularidad nga nangitunda iti pan nakagatang ditoy kadagiti kadiwa kinuna ni Demesa nga mabalin nga mangipatugaw da iti officer in charge ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban tapno may pasigurado nga awan ti epekto na iti operasyon wenno panakaipataray ti Department of Agriculture no masuspinde digitoy nga nasaong nga opisyal may palagip nga imabot ito na kita nyo tatay 600 plus lang imabot ti 720 pesos kada kilo ti retail ti presyo ti sibuyas iti Disyembre 2022 gapu iti panakamanipula ti nasao nga produkto DJ gagiyem ken kakamsat ti DJ ti husto nga talaga nga presyo more than 700 tinagbalin nga presyo apo ti sibuyas kadagidi nga tiyempo apo dito pagilyante nga Pilipinas nga bunga ti manipulasyon di ba ni House Speaker Martin Romualdez aday dito nagbalin nga rakurak na nga uray ti bagas ket pagamamkan na nga addamet mapasamak nga manipulasyon iti presyo nga kas maitulad iti biyang ti sibuyas gagiyem ken kamsat o itatapo adda ti pangtamanen iti agricultural products nga posible nga ngumato apo ti presyo na gapu pay laing iti deti gubat ijay Israel gagiyem ken kamsat isong adda digitay agbalbalin na po nga mando or addang nga masapul nga kitain na po ti biyang ti gobyerno
iti mabalin nga parigat nga ibunga na gagayem kayong kaamsat ti gubat ti Israel iti pagilyan tayo nga Pilipinas, especially deto'y mabalin nga panagngato ti presyo digiti produkto wenno anyaman gagayem kayong kaamsat iti kabukbuudan tayo nga lugar gapu pay laeng nga po iti gubat ijay pagilyan nga Israel gagayem ada deto'y pay may bagbaga nga makita di gubat apo iti Russia, di ba? Isut may sa kadagiti may ibagbagay di nga rason no apay nga adda ti panagngato apo digiti produkto nga petrolyo, presyo digiti produkto nga petrolyo gagayem ken kaamsat so nga kitkitain da apo ti agbalin nga adda nga gagayem ken kaamsat iti detoy nga banag ti gobyerno pagtigtignayan ti may sa senador gapu iti posible nga panagngato ti presyo digitay magatgatang gapu iti giyera ijay Israel gagayem kamsat gapu iti panang raot ti Hamas biglang raot ti Hamas pag tigtignayan ni Senador Christopher Bongo ti insigida nga panagipatungpal ti government intervention diti pagilyan tayo dati ket kalpasan nga adda ti panangnamnama nga ngumato ti presyo diti magatgatang gapu iti giyera iti Israel kini daw ni Go nga mausar ti na bati pay nga pundo ti Department of Social Welfare and Development ken kasamiten ure pay ti Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry para iti ayuda kadagiti pagilyan tayo kadagiti kadaraan tayo nga Pilipino. Nagpanawagan ti senador nga mausar ti nabatbati nga pundo kadagitoy nga ahensya tapnon ti kasta adda ti maibaay nga tulong kadagiti kakailan ket gapu pay laeng iti mabalin nga paragtuloy ti pannakaingato ti presyo digiti magatgatang. Kagiddan detoy nagpanawagan pa iti senador ti Department of Migrant Workers wenno DMW, Department of Foreign Affairs kastameten ti panangipasigurado da nga ammo tayo amin ti bilang digitay Filipinos ijay Israel ken adda digitay mairaman gagayem ken kaamsat rumbeng kunana nga maibakwit iti nasapsapa digiti Pinoy tapno maikanda iti nataltalged wenno panagtalna ti panunot da pakairamanan nen digiti kapamilyada dito yung Pilipinas nadapay iti panangi rakurak panangi baga ni Senator Go ti panakipagriknanay ti pamilya ti duwa nga Pinoy nga digitoy ket natay ijay Israel ayon so expected digito apong mapasamak gagayem kamsat gapo iti deti gubat panagngato digitay presyo gagayem okay kasangwanan na po digiti sabsabali payo damdamag agyaman tayo kadi sumaganat pagyamanan tayo ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital hindi number 121 Zay Flores Street Lawag City nadarikrik na inyo iti bagiyo kayat yung ikonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street Lawag City. Thank you very much Ma'am Evelyn Pablo Acosta dito Bakersfield, California, Estados Unidos. Maraming salamat Honorable Sangguniang Bayan Member Joey Soriano iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you di Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalaling nga aircon technician. Tapno urnusen da ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much Ma'am Mr. Elvis Panabang ken Ma'am Mercy Panabang di Pearl City, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti number 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manipud pa nakaplano aging nga malpas ti kayat yung parakderi na pasdek agserbi nga si pupudno TMT Construction Company babayin di panangimaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ti Ili T. Marcos. Thank you very much, Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ken maraming salamat ken ni Mr. Onofre Durupan manipod iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo manipod iti Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming Juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Dagito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, daytoy karabukob, kagraman daytoy niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, di usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda, itiin tayo, panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon, nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugot tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Okay, tuloy-tuloy. Adan talupulo kit inem a minutos ti napalabas. Kalpasan, ti oras tayo alas 12. Happy lunch time po. Kariti man nariman pelaeng mangmangan. Gagiyim ken kabsat. Iti dito yung oras. Ada dito pa nang ipasigurado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga aramiden ti gobyerno ti amin nga kabalinan na. Tapno mayawit ti bangkay di dua Pinoy nga natay ije Israel gapo iti gubat. Wenno pa nang raot kadakwada ti Hamas. Idagdama, yururayen ken amamwenen ti gobyerno ti abiso ti Israeli government no mabalinen nga maipatulod ti eroplano itawin into nubigat ket agdiso iti airport ti Tel Aviv. Siguro eroplano dito na mapamangala iti bangkay dito nga Pilipino daksang gasat nga kadaraan tayo. Dito iti inpadanon ni Presidente Marcos iti pa nakisarita na iti maysa kaditi kapamilya iti wenno kapamilya ti idirabi iti maysa kaditi Pilipino nga biktima ijay Israel. Iti pan nakisarita ni Marcos iti kabagyan ti biktima kinunati presidente nga adda pa nang namnamada nga mayaramidan wenno maaramid ti pamuspusan nga mapatayab ti eroplano ti gobyerno tapno ti kasta maala dagitoy ang Filipino ijay Gaza. Ditoy Gaza border siguro dito apo. Según iti chief executive no kasapulan nga mangala day ti permiso ti gobyerno ti Israel tapno maipatulod da ti eroplano ket mabalin nga sumurot iti panagturong sadyay dagiti kakabagyan dagiti biktima. Imunan nga in Palawaga, wenno in Rakurak, ti Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar nga nakasagana ti duang C-130
ken maysa nga C-295 nga tumayab mapan iti Israel tapno mapan nasukunen ijay digito nga Filipino nga biktima ijay Gaza no lakit di kalikagom wenno mapalubusan babaen iti gobyerno. Sinigurado pa iti presidente kadagiti biktima no kabagyan digiti biktima nga amin nga tulong nga kasapulan daket maited babaen iti gobyerno karaman dituyen ti tulong pinansyal pakairamanan ti panakaisubli iti pagilyan ti bangkay digitoy adamet tinagbalin nga apelawen no pagmagbaga ti presidente kadagitoy nga kakabagyan digitoy nga biktima nga kanayunen da ti makikoordinar ti Philippine Embassy iti Tel Aviv tapno may update ti embahada ti sitwasyon digitoy nga Filipino iti nasao nga lugar ayun gagayem kay amsat so your uri dala na po ti go signal coming from the Israeli government tapno no makapan dito'y dua or talo nga eroplano nga maisagsagana ken adapay apo dito'y nagbalin nga rakurak ti Armed Forces of the Philippines spokesperson nga mabalin nga sumurot dagitay kabagyan dagiti biktima iti pa nagturong dagitoy nga eroplano tapno mapanda sukunen or iyawid dagitoy nga bangkay gagiyem ken kamsat maysa kadagiti nagbalin nga biktima nga ni Angeline Aguirre gagiyem kamsat maysa nga caregiver ti ibilbilang dagiti opisyales ti Israel nga maysa nga banwar daydayawen da apo deti saan na pulos nga panangipalubos nga panawan na dayjay pasyente na wenno alaga na gagayem ken kakabsat dinayaw unay digiti Israeli officials ti kinabanwar nga inpakita ti napapatay nga Pinay gagiyem kamsat babaen kay iti militante nga Hamas gagiyem kakabsat may nga Pinay nurse nga pulos nga di na pinanawan nagkedkedan na apo ti aglibas nga saan na nga kadwa ti nataingan nga pasyente na kita niyo gagiyem kay kamsat in paset ni Deputy Mayor of Jerusalem Flor Hazan Nahum nga ti nurse nga ni Angeline gagiyem kamsat manipod dito Pilipinas nga ngal alaga iti nataingan nga pasyente na nga ni Nira ijay Kibbutz Kfar Aza gagiyem kamsat kinunat Israeli official nga ure adda ko matsansa or tsansa na nga makalibas manipod ti terror attack ti Hamas inpakita na ti madaydayaw unay nga aramid ken kinasingpet na kinapudno na ken nagtalineed iti abay ti pasyente na uray no manarimaanen ti gyera gagiyem kamsat nga nagresulta iti brutal nga ipapatay na iti ima dagiti Hamas gagiyem ken kamsat nabigbig wenno na iladawan ti detoy nga naramidan ti Pinay nurse kas maysa nga unimaginable honor iti panang sanguna kadagiti terorista. Ti Pinay nurse ket maysa laeng kaditi ribribo nga napapatayen iti gyera nga detoy ket nagrugi iti surprise attack ijay Israel babaen iti Hamas ken adda ti maibigbilang wenno bilang nga sangagasut 50 nga kautibo wenno balod ti Israel kadagiti Israeli iti sabsabalipay nga banyaga digitay ganggan naet iti nasao nga pagilyan kita nyo apo ti kinapudno dito nga Pinay gagiyem ken kamsat nainaganan Angeline Aguirre gagiyem kamsat ada diti mabarin na ako mataglibas gaputa addan digiti Hamas gagiyem kamsat ngem saan binantayan na ken saan na nga pinanawan na pulos ti pasyente na idinto nga dituyen nga pinaltupaltugan digiti armado a lalaki ti iti maysa nga bomb shelter ijay Israel. Bomb shelter di diti paglimengan dapo no nagsiren ni Jayen base apo kaditi mununan nga report bueno in numantay o gagiyem kay kamsat no nagsiren en mapandaamin ni Jayen bomb shelter gagiyem kay kamsat may kanumet ti tulong pinansyal baben ti Department of Social Welfare and Development Office ti pamilya ni Angeline Aguirre ken may sapay nga OFW nga nataymet laeng apo Israel nga detoy ket ni Paul Vincent
Castelvi. Inuman meten iti munisipyo kasta meten ti Kapitolyo ti Overseas Workers Welfare Administration wenno UWA iti pamilya ni Angeline tapno maipaay di kasapulan da nga tulong. Tinaingan ka kid daw apo di kapamilya detoy ket isukuma ti panakayawid ni Angeline di bangkay ni Angeline gagiyem kay kamsat lupay nasakit kasla di da maawat aglalo di kiti naganak ken kana gagiyem kay kamsat di pan nakapukaw di anak da ken di kas jay ti nagbalin niya pasamak di mother ni Angeline nga na inaganan Erlinda kas jay ti panangilawlog na kasla di da maawat gagiyem kay kamsat ang gusto kong mangyari maiuwi agad ang anak ko pakaasi apo dito ina nga ni Erlinda ina apo ni Angeline gagiyem ken kaamsat. So dijay ti latest dito may sahamping nga iparparwar apo ngem gapo siguro kadeti kastoy nga panangipakita ti kinaanes kinaanep dito nga ni Angeline kadidi di na parang panaw kadidi alaga na ori adadan iti bomb shelter gagiyem ken kaamsat dinanon ida digiti Hamas ket pinaltupaltugan da nang itunda apo iti pupusay ni Angeline. Okay, ada dun tupay nga damag ting kami danong kada kayo agyaman tayo kadit sumagadad. Thank you very much kani Cousin Evelyn Pablo Acosta dito Bakersfield, California, Estados Unidos. Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano iti Banggi, Ilocos Norte. Mercy Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, manipod iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, manipod po iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin pa ng imaton, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan. Amin na po nga construction assistance nga kasapunan nyo. Manipod pa nakaplano, aging ganang nga malpas deta nga pasdek nga kahit yung parak diren, ag serbi as ipupudno, TMT Construction Company. Babayin pa ng imaton, ni Honorable Pastor Telvin Tapawan. Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawag Street, Lawag City. Adaan na po karitin nalalaing nga aircon technician, staff no urnusin dati problema ti aircon, ti anya man na klase ti lugan. Ti Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iribalin Tawag Street, Lawag City, kukwa imatbaturan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat kay ni Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Dadarikrik na ini di Baguio, ket yung ay konsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtangkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Adtoy digiti umisong nga aramid, tapnon di kasta, matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panang daldalus, iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapnon dalusan tayo, iti agong tayo, wenno, mabalin tayo met nga templa, iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo ti nadalus nga danom may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kada tayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan.
di kuati napintas nga pinangi kuati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kadigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no Mang Robert. Okay, pada pulo ket siyam a minutos kalpasan ti alas 12 ada dito kasirsirik nga damag gagayim kabsat manipo diti Overseas Workers Welfare Administration diti bangkay gagayim kabsat diti napapatay nga ni Marjorie Garcia malagip iti detoy diti napapatay met di Saudi Arabia gagayim kabsat manamnama kano nga sangpet iti detoy amuyo na puno anya ti rason nga napapatay ni Marjorie Garcia gagayim kay kabsat nabigbigan na po dito suspect nga ng papatay iti Overseas Filipino Workers nga ni Marjorie Garcia nga na-report na nga natay gapo iti bagkong iti Saudi Arabia. Sigun ti Overseas Workers Welfare Administration may isang ganggan naet nga taga-Afrika tinang papatay wenno ng bagkong iti kadaraan tay nga Filipino. Base apo ti Overseas Workers Welfare Administration adda ti medyo saan na panagkinaawatan wenno saan na panagkinaawatan ti Pinoy wenno Pinay ken ti taga-Afrika nga pada namitlaeng apong katulong iti balay adda ti ket ti ni Garcia nga 2030 ken ditoy nga nakita nga adda nga pagpaburan ti amuda wenno ilem ti ano na papaboran ti amo dati Pinoy overseas worker gagiyem kamsat. It appears diti rakura ka po manipo diti Assistant Secretary Paul Cortez it appears that the suspect is her co-worker but we are still waiting for the results of the investigation. Once the investigation is over, Saudi Arabia authorities will work on the documentation so her remains can be repatriated back to the Philippines. Sigon ka diti Foreign Affairs Secretary Paul Cortez agagiyem kabsat. Di Septembre sinerek kano ti suspect ti balay ti employer na ket ditoyen nga binagkubagkong na ni Garcia. Manamnamamet nga maiyawid dati bangkay ti tubo iti Pangasinan nga ni Garcia. So data ada dati confirmation nila mo apo ka from OWA nga mayawid adan ti report manipod ti Overseas Workers Welfare Administration nga sumangpet iti ang aldaw wenno sumangpet dito Pilipinas iti dating aldaw ti bangkay ti OFW nga ni Marjorie Garcia nga napapatay di Saudi Arabia. Sigun na po iti OWA Administrator Arnel Ignacio wenno Ignaco iti sangpet ti bangkay ti biktima diti Pagilian ket agdiretso iti San Jacinto Pangasinan no sa dinno nga maipaayan iti Heroes Welcome. Kabayatan na may naigid dito kinunapay ni Ignacio nga basit inisyal nga investigasyon dito otoridad selos ti makikita nga motibo
ti pan nakapapatay ti nasao nga suspect babaen metlaeng iti Kenyan national gagiyem kabsat nga isu ti maitudtudungan ng papatay ken inarestaren digiti kamkaming ti pulisya. May palagip nga imunan yan i-report babaeng ken ni DFA Assistant Secretary Paul Cortez nga natay ti 32 years old yan ni Garcia babaen iti bagkong na. Ayun So nasulbar ngayon sigida gigiyem kay kamsat saan nga naiiraman kadigitay kaso nga agingga na kadigitoy ket awan pay iti naglawlawagan na gagayem kay kamsat. Okay, kabayatan na mapantay to apo ti hanay digiti kapulisan 5 nga pulis na iraman ti robbery extortion iti may sa computer shop iti Metro o Sampaloc Manila na ikatdan digitoy when dati inalaan da di aking kuko di computer shop. 7 pay nga pulis tinaikat iti serbisyo Ejay Cavite gagayem kay kamsat. Digito iti padaanan nyo kalpasan digito. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Daytoyen tinururay di gisem kaditi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga ti lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan dagiti modelo ang lugan nyo itinayin kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badui Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, dapat bati o 4 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna, gagigim kamsat dismiss iti serbisyo ti inem 15 nga pulis ang asimrek ken nagtakaw nagkikil iti aking kuko iti computer shop iti Sampaloc Manila iti napalabas nga bulan ti Hulyo. Guilty iti kaso nga serious irregularities in the performance of duty, grave misconduct and conduct unbecoming of a police officer. Dagiti sumaganad nga da Police Staff Sergeant Ryan Tagle Palukan ni Police Staff Sergeant John Erwin Santiago Isaac, Police Corporal John Mark Gonzales Abducol, wenno Dabukol, Patrolman Jeremiah Sema Pascual, ken Patrolman John Lester Reyes Pagar. Segundo the Philippine National Police Internal Affairs Service, wenno IAS, saan nga naipaayan
ti wenno saan nga naipayan ti nadagsen nga palusot digiti lima nga lehitimo ti operasyon da nga nag-operate da digitoy iti nasaw computer shop kas maysa nga maysa nga mapagatatapan nga online casino naamuan nga kalpasan nga takawan da ito pataribo a pisos gagiyem ken kabsat ken alaen da ti hard drive ti CCTV camera dimawat pay ditoy iti aglinawas nga tong patch iti gitoy nga lima pulis iti agtagikway ti computer shop nga ni Hermenegildo de la Cruz gagiyem ken kabsat malaksi diti detoy wenno malaksi diti kaso administratibo agdamang dingdingen madingdingeg ti kaso nga robbery extortion nga naipila iti korte ti Manila kontra kadagitoy nga pulis buti nga sa inyo may buti nga ito digitay anay iti hanay ti kapulisan gagiyem kay kapsat bag ta maikat digituyen tapno ti kasta handa nga pamarisan wenno tuladen digiti sabali iti sabali pa nga banag pulis met laeng Jemet Cavite apo, dito Cavite, medyo nariribo ka lugar dito, nearby Manila, gagiyem kayong kamsat. Paapitupay nga polis ti naikat, naikaten iti serbisyo, iti Philippine National Police, ni Philippine National Police Chief General babaeng ni Pinoy Police Chief General Benjamin Acorda Jr. ti pito nga pulis nga simrek iti ken nang ransak iti balay ti retirado nga babaeng mangisursuro iti Agosto 7 iti Imus Cavite. Segon iti PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo pirmadon ti PNP Chief Acorda ti desisyon nga panakitkat the Staff Sergeant Jesus Alday, Staff Sergeant Julius Barbon, Staff Sergeant Emil Buna, Corporal Gerald Cadiang, Corporal Leo Armando Antonio, Patrolman Raymel Sarreyes, ken Patrolman Rene Mendoza. Dito'y ket napaniknikan nga guilty iti nem nga kaso ti grave counts of grave miscount 2 counts iti less grave misconduct may isang count ti grave irregularity in the performance of duty, grave dishonesty ken conduct unbecoming of a police officer gigiyem kamsat naipayamnet sa nga pulong aldaw digiti pito nga pulis tapno yapelada ti desisyon no pay kasta absuelto iti babaen pailaeng ti pre-charge investigation ti kaso nga neglect of duty ibabaen ti command responsibility the Chief of Police ken Deputy Chief of Police ti Imos Police Police Station maipalagip nga simrek dito nga pulis ti pagtengan ti retirado nga mangisursuro ani Rebecca Kawile ini mapulo ket pito ti Tawenay di barangay Alapan 1A ken naalaan ti CCTV footage ti panangala dito nga pulis sumagmano nga ramit ti biktima may bilangin ditoy ti ligay ti motorsiklo laptop ken kas nga 80,000 talaga nga malaksid nga pulis digiti apo birkog pay digiti mannanakaw awan met ti search warrant arrest when search warrant when warrant of arrest digiti nga pulis di SWAT dat operasyon iso nga kaso nga robbery tinaipila kontra kadagitoy so 5 ije Manila 7 ije Cavite dito sa Ilocos gigigem awang nga tati kakastoy nga pulis awang nga tapay pulis nga nakarami diti kakastoy gagiyem ken kamsat tanong ko lang po gagiyem ken kabsat no daman sigurado sumaruno kayo meten nga maikat no diyo balbaliwan ti usod wenno araramidin nyo nga aramaten nyo ti kinapulisyo nga manggungundaway iti sabali nga tao especially nagadot may imbestigar ije lower house ije senado populis nga maibabain da pay gid pa nagsasaod iti agim imbestigar kadakwadan no daduma saan da nga alawlawag ti standard operational procedure kadagiti operasyon da gagihim kay kamsat di da mailawlawag no ana nga talaga ti definition ti bypass operation kadadamin kakabsat kang gigihim
Di kaso di Antipulo, walang baybas dyan, ha? Una di kita agin investigar. Amo yun na anat kayat niya sa wenti baybas. Lekturan da apo di gito, ha? Gagiyim ka sa possible, amuda, ngem saan da nga kayat niya suruten, gaputa tigagem di kita kakastuing operasyon, tapno, makakwarta, when no makagundaway da. Gagiyim kayong kakamsat, di ba, no? Ha? So saludaran tayo apo, ti liderato, ti kapulisan, babae ni ti kaprobinsyaan tayo, ni apo akorda, taadda di gito nga mapaspasamak nga babalin niya pag minamenaan bareng, ha? Laing nga po ta, ha? Masalbar pay ti marugrugnayen nga dignidad ti kapulisan. Okay, awanin na po ti nabati pa yung oras tayo ti deto yung Aldao para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dahil iti bagay mo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibati binti natin nilay nga malem ti Biyernes 13, agyaman kam ti kay panagdingeg, kining kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di lipas kasama kinibugog kayo alumar. Identero paginian ken Uray G. Balasyo Tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives. Imagine there are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo ano digiti advantage na kasi no agdondonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para iti panang salwad tilapayag. At dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni iso ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua
ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig tilapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan mabalin nga punasan tayo ti labakara tuwalya panyo pero na anyaman ana dalus alupot ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy so dagitoy ti tallo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo, tinagasa na malim, ti Biyernes, Oktubre 13, 2023. Dito yung ti programa, Tinapalabas. Technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tap na wisen da kayo kadang gaymi ti lasod ti maysa nga oras. Kadintay manen padayawan nga basaen ti sabali pay asurat nga naipatuloy ti programa tayo nga nakaipalaunan ti napalabas iti biyag kinayat. Ngintay rugyan nga basaen deti surat agyaman tayo kadiri sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan manipo diti Wayanay, Hawaii.
Agyaman tayo ba'y di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rito nalay nga aircon technician, tap nornusen da ti problema, ti aircon, ti anyan man na klase ti lugan. Ti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwakin ni matmatunan ni Engineer Neil Jose. Panabang, kani Mrs. Mercy Panabang, in Pearl City, Hawaii. Agyaman tayo pa, iti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, agserbi ka na kayo asipupod no, TMT Construction Company. Kukwa imatmatunan ni Honorable Pastor Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti EDT Marcos. Pagyaman tiyo ni Honorable Sanggunian Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Thank you very much. Iti biyang ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo di Baguio, ketyo, itagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, St. Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Mr. Onofre Drupa ni Diwayan ay Hawaii, ni Cousin Evelyn Pablo Acosta, in Bakersfield, California, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita DJ filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert.
basa iti daytoy nga malem, ket surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag. Kenayat, ti may sa apagayam nga kayat na iti paawagan iti naga na Susan iti tangatang. Tinapalabas ko, Manong Robert. At nga oras ken kanitom. Kastamit din ti co-pilot mo. Wenno kadwa mi di master control. Kang runaan na pa'y kablaawak di padak nga dumdumngeg agbuybuya di programam tinapalabas. Nga daytoy bayat ti panang buybuyak ken panang sursurot ko. Kaslaad na asot nga rikna nga jak maawatan. Iri kaungan ti puso ken rikna. Aglalo no maibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag. Dagiti nabaybayan nga inanak. Jak maalwadan manong bayat ti panang dingdingig ken panang buybuyak ken ka. Manakanak ti tagarubos dagiti luwa. Nga kalpasan nga nakidapunasan dagiti nalmesen iti luwa a matak. Malagip ko tinapalabas ko. Ti Ilocos Norte, Manong Robert. Gasat siguro, wenno intong danak ti Dios, tapno makaumayak ditoy. Malagip ko unay, tubo ak iti maysa kariti probinsya, nga adda iti asideg ti Metro Manila, manong ko. Anaknak ti maysa a babae nga may bilang nga, kalapati nga nababati, tayab na. Babae nga maibilang nga irresponsibilidad. Wenno jak maibaga no pudno nga anaknak wenno saan. Tadyak pulos na rikna ni ayat. Bayat iti kaaddak iti sidong na kabsat ko. Jak na puot nga nagidda kiti abay tindi lang ko nga inak. Ninaminsan jak na rikna nga inarpawan nati malamit na bagik iti ules. Tunggal makapuutak iti parbangon na sumangpet manipur iti trabaho na kas maysa na entertainer. Di takabsat nga inakilukat tiri daw. Sumrekto nga agbasing-basing nga di naman ladamagen no kumusta ak. Di naman ladamagen no nang rabia. Di naman ladamagen no mayat ti marikrik na. Agdiretsun ti kwarto na ket iti sikig ti kwarto iti abay ti diding. Naka-aplag ti karton. Adamet pungan ken adamet ulis. Mapanak tumeten no may lukat ko ti ridaw. Ento manong ka makariing nga kiti parbangon nagipabure ka kiti danom. Napagkapek. Ketinto no makariing manen ti inak. Itimplaak deto iti kape. Ento no malpas ti panagkape na sumrek manen iti kwarto na. Ket ditoy. Ditoy nga inawak na iti nausar. Ditantumet ten Manong Robert nga isaganak ti mabalin na pamigat. Kasta kabsat tinagbalin nga werret ti biyag ko
idi kadwak pay ti inak. Pulos nga saan niya yung gigir ti inak. Ti isiserek ko iti pagadalan. Kinaykayat na nga agpupupo ka kiti balay. Agistimar. Mamati ka man wenno saan manong ko iti daydi nga tawen ko. Siya kunti makaammo nga mangisagana ti amin nga makan. Iti kusina. Siya kunti manglaba ti amin nga maimureng pakairamanan kubre kama. Kurtina, iti op-opaan mi a kwarto, kapsat ko. Tapos nalawag ti amin, Manong Robert, sublyanan ta di aldaw. Aldaw nga ibilang ko nga, isisikken ni bangungot iti biyag ko. Kariring iti ina kaleplip pas kumit nga nangal daw. Agtugtugawa kiti aplag ko a karton. Wen mano. Kayat kumit idi nga iridep gaputa mariknak ti bannog ko babaen ti panaglabak ken panagisagana kiti makan. Idi ibilin na kanyak nga agdigusak. Ngimadda kasarsarita na iti cellphone. Nga kas maawata kiti panagsarsarita da agkita da manong ko. Iti kasarsarita na iti cellphone. Inbaga na nga agarwatak ta rumwar kami ken mapang kami makitsenda. Nagdagdagusak na rood niya simre kiti banyo tapnon ti kasta agdigos. Iti rumwarak ti banyo adda ni ti inak iti mismo alamisaan. Mangmangan mano. Sige, magpalit ka na. At mamaya, labas na tayo pagkatapos ko rito. Sige po, sungbat ko. Tagalog ti amo kasarita, iti day di kadagidi agundaway, Manong Robert. Nagpiles metten ti inak. Ket dita kabsat, rumwar kami iti iskinita, nga dalan niya mapan iti dakkel kalsada. Tunggal agkuyog kami ti inak, adu digiti, mang sagsagawisiw keng kuana. Adu digiti kasla makalais nga isem, no di pay ket balikas. No daduma digiti lalaki kuno adu iti inak, baka pwede ka mamaya. Ready ka ba bukas? Kailan naman ako? Kailan naman tayong dalawa? Naduma-duma nga balikas, Manong Robert. Nga no anagek no pay jak pay unay maawatan ni didi kita. Kasla, agisemda iti inak, Manong Robert. Lugan kami, iti lugan niya mapan, iti agdindinamag a syudad, iti probinsyang ayan mi. Wen kabsat, sadyay kano ti papanan mi. Kaya di makadisag kami iti lugan, tinurong mi ti maysa pagayam ko nga, paggatangan ka iti makan, wen no bakery, Manong Robert. Gimatang ni nanang, wen no tinak iti sangasupot nga tinapay. Oh, hawakan mo yan ha. Kung gutom ka, kain ka lang. Okay? Okay po. Saan po ba tayo punta, Nay? Kinunak. Ako lang ang may pupuntahan. Iiwanan kita dyan. Hintayin mo ako. Bakit po? Bakit niyo po ako iiwanan? Basta, may kakausapin lang ako. Pagkatapos namin mag-usap, dadaanan din kita, susunduin kita rito. Then, mamimili tayo. Saan po ako? Diyan o, sa
So may mga maraming sasakyan. Diyan terminal ng mga sasakyan, di ba? Diyan tayo bumaba, katapos pumunta tayo dito sa bakery para bumili ng pagkain mo. Ay, nga pala, gusto mo soft drinks? Sige po. Kinunak. Ngem kasla at daalyaw ko, Manong Robert. Ngamin, bayat pa nagubing ko sa anak arumrumwar. Ure iti mismong asideg ti lugar nga ayan ti op-upaan mi a kwarto sa anak arumrumwar. Adda ngamin digiti gundaway nga jak kayat ti angaw digiti tao nga kas ti panangang angaw dakit iti inak. Isu nga iti laeng ruar ti balay nga ayan ti paglabaan iti kusina sa anak pa nga sumsumre iti kwarto. Ti kwarto ti inak. Ngamin ket saan na nga ipalubos, Manong Robert? No, sukirek ti inak sigurado nga makaramanak ken ko ana. Pasado alas 3 nga tano dinaladladaw idi ibatinak ti inak. Iti nasao nga terminal. Igigim ko ti nga supot nga kangkanen wenno tinapay. Ken kastamit ten ti naka-plastic na soft drinks, Manong Robert. O sige, dito ka na. Dito ka lang, huwag kang lalayo-layo rito. Dadaanan din kita. Kinuna nakabsat ket timmalikuden. Si Duker tinariknak iti dedi agundaway. Siniputak tinakinni nga panagna ti inak ngem madayo iti ayan ko. Nga ililiwek ko mga talyawen naktap no mariknak kakasla dadanag na iti panangibati na kanya. Ngem jak na uray at timmalyaw ti inak. Agingga nga nailingeden iti ayan digiti adu a tao, Manong Robert. Ket jakun makita tilikod ti inak. Ni Susan, kablawak man iti nagasat naragsa ka pa nagkasangay ni Ma'am Eduarda Mariano dita Sitio Gamben, Sulsuna, Ilocos Norte. Happy birthday, Ma'am. Sapay tadadupay nga pa nagkasangay iti sumangbay keng ka. Once again, more birthdays to come, more blessings. Happy birthday, Ma'am Eduarda Mariano. Thank you very much. Iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin tinalalaing nga aircon technician, tapnornusen dati problema ti aircon ti anyaman na klase ti lugan. Kukuha kinimat matunan ni Engineer Neil Jose. Laglagipen papagayam, na da problema ti aircon ti lugan, Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Agyaman tayo kini Cousin Evelyn Pablo Acosta, iti Bakersfield, California, Estados Unidos. Ni Honorable Sangguniang Bayan Member Dewey Soriano, iti Bangi, Ilocos Norte. Ti TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano, hingga nga malpaste, kayat yung panak di rin na pasdek, agserbi ka na kayo asipupudno, TMT Construction Company. Babayan di pa nang ibaton ni Honorable Pastor Telwin Tapawan. Yaman ang tinubayan ni Mr. Elvis Panabang ken Mrs. Mercy Panabang iti Pearl City, Hawaii. Agyaman tiyo ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik-nain nyo iti bagiyo kahit yung ikonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastamit din ni Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Thank you very much kay ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City.
Daytoyen tinururay di gisem kadidi daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod kalid empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan ng iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging gani di kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Ti aglawlaw, wen kabsat, ngem awan pa'y ti inak. Jak pa'y iti mapanunot ti mangan iti tinapay nga ginatang ti inak. Pakairamanan ti soft drinks, ngayon bati na kanya. Kayat ko iti agsangit, kayat ko ti agluwa. Kayat ko ti patulungan ka di ti tao, ngem anya ti ibagak. Agpag na agsubli-subli ak manipo di tinangibatyan na kanya. Wen mano, agpag naak sa akto man nagsubli, tumaltalang kiyaw digiti mata. Ngano daduma masigkal kupay, digiti nagduduma nga banbanag. Gaputa, nakakonsentrar ti matak ka digiti tao. Manong intugaw ko iti may sa apagtugawan digiti agururay nga pasahero. Mabilbilangan digiti bus a nakapila. Wen kabsat, mabilbilang dan. Basitin digiti tao nga umay aglugan. Ngem digiti aglabas sa lugan iti highway nga ayan asidig iti ayan ko.
adu dalatta, mapurar kapayen ka digiti silaw, manong ko. Dito'y kabsat nga inlisik ti bagi iti ayan ti adu nga tao. Dito'y nga inpasnek ko ti nagsangit, inawagak ti inak. When manong Robert, inawagak ni nanang ko ng awan na masapulak. Apay nga naramid po kanyak ti kastoy. Saan ko nga muno sa dinno ti pagsupliak, sa dinno ti papanak. Kaya da ka di nga sawin nga talaga nga inrantam nga pinanawan na kung ano'y bileng na. Sa ludsud ko iti bagik, sa ludsud ko iti inak. Nga jak may isarakan ti sungbat na iti day di agundaway. Inarakop ko ti sa nga supot at tinapay, manong Robert. Ket dito'y nga imbulos kon ti panagsangit. When managergeren ti riknat, agar-arin ni danag, dito'y kabsat nga may ti konklusyon ti riknak ken panunot ko. Inbatinak ni nanang, saan nakon nga kayat tinariingak nga ina. Imbaglayngin tanaranyag ti lugar, ngem mabutbutengak gabu kariti aglabas, adu giti tao nga aglabas, adda digiti natatarayalugan, adda digiti nariringgura grupo, nga makitam kadako ada nga, adda da iti influensya ti arak. Inpilik ti bagi kiti medyo adayo basit iti daladal ti tao. When manon, intugaw ko iti sa balipay nga tugaw, nga pagurayan digiti pasahero. Dito'y nga mariknakon ti bisin. Tigigamak nga soft drinks nga itay ket ginatang ni nanang napuduten. Saanen niya kas itay nga glinglinget iti lamiis. Dito'y nga linukatak ti supot ti tinapay. Minatmatak ti maysa. Dito ka diti. Imbatim tapno ti kasta sa anak ka mabisin. Angim kasanon digit sumarunong nga oras, digit sumarunong aldaw. Sa rinno ti pangalaki ti pangat. Iserbi kiti bagi. Apay nga kasta ka. Apay nga kasta ka. Apay nga jakman la narikna ti pamatig mo. Apay nga imbati na. Apay nga imbiling na. Kabulon de tamanong ti panangkirab ko iti tinapay. Tapno may ti marik na kabisin. Ti panangitang guwap ko iti soft drinks tapno ti kasta mapaanudan ti mapapradanen nga. Karabukog ko iti day di agundaway. When manong Robert, nalpasa ka nangan, dito'y nga mariknakon nga sa anak ka mabisin. Inyedak ti bagik gaputa jakon kabalinan. Jakon masirkadan ti awis ni turog kanyak, manong Robert. Kaya ti pagapaman awanin puot ko, nakaturog akon iti tugaw nga pagurayan digiti pasahero, manong. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system,
Aglalo ka DJ filter nga kung nakaisot ti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi med DJ compressor no ka Mang Robert. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko man, iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, ket dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon sanlay nga infeksyon iti ngipin no di ket infeksyon iti dila ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik ti panagsigarilyo, panagtabako ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maibaga no kasano nga matagiben daytoy ngiwat ken daytoy karabukog tayo. Dagiti umanaba-aba tao, Manong Robert. Dagiti arimpadek nga lumabas iti asideg ti tugaw nga nagturugak. Bimangon ak. Inwaras ko dagiti matak. Nupay nasipngit pay laeng amok abumigaten, Manong ko. So kayat nasawen. Pinalabas ko tinagpatnag iti lugar na nagibatyan tinaulpit nga inak kanya. Inwaras ko dagiti matak. Kinitak dagiti tao. Awan na makitak ti inak. Nagpanunutak. Saan ako nasubyak ti inak? Sigurado imbeling pinanawan na kung tapno. Maawa na kung kitkwana. At na ngamin digiti gundaway nga no kasta nga dusain nak ti inak. Ket ibagbaga na Manong Robert. No apay nga timmaudak. No apay nga naipasngayak. Siyak kano ti agbalbalin nga krus wenno buwisit iti biyag na. Ket deto'y sigurong tinapanunot na tapno mapukawen ti anak. Ti anak nga krus wenno padagsen iti biyag na. Ti anak nga buwisit iti naldaw-aldaw panagbiag na. Wen manong. Saan nga namnaminsan saan namnamindwa na ulit-ulit nga nangigak dete iti inak. Banag nga isuunay ti mangsalbag ti riknak ket masaktan ti kaunggak. Timmakderak manong. Bit-bit ko pa'y laeng ti subrak asang ti sangasupot at tinapay. Inamang ko ti kalsada nga ditisango ti terminal. Nagpagnaak, nagpanpanunutak. Diyos ko sa dinno ti papanak. Sa dinno ti papanak apo. Sa dinno ti pating iturungam kanyak tapnon ti kasta natalgit ti biyag. Ti biyag kanyak. Kasanuak pa ita. Matayak to kadilatan iti kalsada gapoy iti bisin ko. Saludsud ko mano nga mangitunday ti panagsidduker ko. Awan ti ammo ka pangalak ti serbik iti biyag ko.
At nangatan nakapaminlima nga nagsubli-subli nga mang panpanurnur iti kalsada. Manipod iti lugar nga nangibat dyan ti inakkanyak iti kalman. Intugaw ko manen iti makaadayoak iti terminal. Adamanin pagtugawan nga nangi sanggalak iti patong ko. Dituyan nga agarubos manen digiti luwak. Agarubos digiti luwak gapu iti ladingit iti naramid ti inakkanyak. Pakairamanan ti danag ken panagpanpanunot ko. No kasano nga agbiagak ka. Malmalmes digiti matakitilwa, Manong Robert. Agpigpigirgir ti riknak, agrikab-rikab ti barukong ko gapu ti danag ken ladingit. Edi manggig ko ti buses ti may sa alakay, Manong Robert. Bakit ka umiiyak, anak? Saludsud na kanyak. Ininot nga inyangad ko ti rupak, nakitak ti rupa ti may sa anataengan, Manong ko. Edi abay na adamit kadwa na nga ubing. Ada kadwa na nga ubing nga siguro kasing edad ko. Insalaysay ko kenkwana ti pasamak ko. Ti panangibati kanyak ti inak, idi pa'y kalman iti terminal nga dati asidig ti kalsada. Dito'y nga inaprusan na ti ulok ken ti buok ko. Bakit naman ginawa ng inanay mo yan? Kinunana, insungbat ko nga, naundayan nga panawen nga pagsasawan na kinibagbaga na nga siyak ti buwisi ti tibiyag na. Naistoryak pa'y nga ti inak ket agtrabaho iti bar, wenno ti balay pagliwliwaan. Dito'y nga nagwingiwing ti lakay. Dinyam amuna ti kadwana nga, ito apo ko to, siya si Oliver. Ano nga pala pangalan mo? Kinunana. Susan po. Susan po yung pangalan ko. Kinunak nga, maibulbuyog latta ti panagsangit ko. Huwag ka na umiyak. Tutulungan ka namin. Alam mo ba kung saan ang bahay nyo? Sa ludsud ti lakay. Hindi ko po alam, malayo po kami. Ito po yung probinsya, pero dito po yung pinakamalaking syudad sa probinsya. Hindi ka ba taga Maynila? Hindi po. Kami ay uuwi ng Ilocos. Mag-iiwan kami ng pera para sa'yo, ha? Kinunati lakay. Po, pwede po ba isama nyo na lang po ako? Wala akong alam na pupuntaan. Pakaasik Manong Robert nga orek lakim marapet iti lakay. Talaga nga desidido aka sumurot kada ko aday ti apo ko na nga ni Oliver. Nagtimek ni Oliver ket kastoy ti balikas na. Lolo, kayat nan sa ti sumurot. Ilocano a balikas, Manong Robert. Oo, narot apo ka ang iyong kasanono. Madaksan tayo ti panangalatakin ko na. Amangan tasublianan tumit laing ti inana. Ano ba sa palagay mo? Babalikan ka pa ba ng nanay mo? Kunamanen ti lakay. Di ko po alam. Pero malamang hindi na niya ako babalikan. Visit ako sa buhay niya. Parang galit sa akin. Galit kung bakit niya ako pinanganak. Kinunana, wenno kinunak. Simong ba tilakay? So talagang gusto mo sasama sa amin? Opo, parang awan niyo na po. Marunong po ako sa trabaho sa bahay. Magtatrabaho na lang po ako para di ako mamatay sa gutom. Pakaasik manen, Manong Robert. Dito'y kabsat nga nagtimek, ti apo ko na nga ni Oliver. Nakakakaasim at lulo. Iyawid dan. Ayabantan ni Jayan tayo. Kinunana. O sige. Maghintay tayo ng sasakyan dito.
dadalhin ka namin sa Ilocos, Susan. Dan sumungad nga may sa abas. Wen kabsat, addan sumungad na may sa abas. Enwagayway ni tilakay ti ima na. Tapno agsardeng iti, ayan mi nga agur uray. Nagsardeng ket na ibatog kami ti ridaw. Anya naragsak ko manong. Wen, anya naragsak ko tay manamong digiti aglulong alaenda. Saan po kayo? Kunati konduktor, diretso kami. Diretso kami. Kinunani, tilakay. Simmagpat kami nga rod, ket nakipakaasi ti konduktor nga nuwen ken mabalin. Agkakatugaw kami latan nga talo, total ket nakutungak kanumet, ken oray met ti apo ko na nga ni Oliver. Dito'y manong nga, nagtingaan mi tilakay, ken ni Oliver nga apo ko na. Dayo idi makitak nga isaday ni Oliver ti ulo na. Iti mismo nga barukong tilakay. Anyan niya yaapal ti riknak. Anyan na pan nakaderder ti panunot ko. Nga ni na minsan jakman na aramid ti kasta nga nagsaday iti mismo nga ina. Nga kas kinuna. Ni na minsan ket jak na rikna nga inyarpaw na ti ules iti bagik. No kasta nga makatulog. Ni na minsan ket jak na kaidda ti inak. Iti 4 wenno kwarto nga ayan na. Agsulsulo ti inak iti kwarto. Agsulsulo akmet iti ruar ti kwarto na. Makasangit ak. Wen, makasangit ak iti yun iti dedi agundaway. Ket kasla nadlaw ni Lolo Samson. Samson tila nagan tilakay manong. Dito'y kabsat nga inyabaday na wenno inparabaw na titakyag na iti abaga. Baka gusto mo rin matulog. Sumabay ka na kay Oliver. Matulog kayong dalawa. Kinunana kabsat. Agkid-kid iti riknak nga agsaday kenkwana gabuta jakmet kakaano. Arig na may sa aklaing nga banag nga napidot day ti kalsada. Ngem inguyod na ti abaga, pakairamanan ti pingping ko, iti panangipangato na iti dakulap na. Ket na isaday ko, ti ulok iti bangir abarukong na. Ni Lolo Samson. Hoy, gising kayo. Agring kan Oliver. Nag-sarding dito ilugan, gabuta mabalin dayon ti mangal daw. Pasado alas 11. Kinunana, saan ko maawatan ti balikas? Ngem nagtagalog manen ni Lolo Samson. So saan, gising ka na rin. Dito'y nga, imulagat ko kumadigiti matak, ngem awan ti makitak. Dito'y nga na, riknak manong Robert nga adda nakaabong nga panyo kadagiti mata. Bakit po may panyo sa mga mata ko? Kinunak. Alam mo, habang natutulog ka, lumuluha yung mga mata mo. Kaya, ginawa kong piring yung panyo ko sa mukha mo para hindi makita ng mga tao. Bakit ka umiiyak?
Di ko po alam. Di ko po alam kung bakit ako naiyak habang natutulog. Balikas ko Manong Robert, sumbat ko kay ni Lulu Samson. O sige, huwag ka na mag-isip. Tara na't kakain tayo dyan sa may kainan. Order ni Lulu Samson na makan. Naragsak dang agsangsangoy di apo ko na nga ni Oliver. O Susan, kain ka na rin. Alam ko, gutom ka na. Oo nga po eh. Sige, kain ka na. Pagtiyagaan mo na yung nakayanan kong bilhin kasi konti lang yung pera natin. Baka sisingilin pa tayo ng pamasahe mo. Kinuna tilakay. Dito'y kabsat nga kaslaad da mariknak idi nga bain. Ngem gapu siguro ti awis wenno bisin ko. Rinugyak metten tinangan ket jakon pinan panunot ti balikas. Nya amangan no pagplet jenda kiti kaslaplete ti maysa nga tao, Manong Robert. Talaga nga mariknak met tibisin ko iti day di agundaway. Nalpas kami anangan. Napani ti comfort room ni Lolo Samson. Ket nabati kami ken ni Oliver iti mismo nga lamisaan. Naisem ni Oliver nga mangkitkita kanya. Adamit di iti balikas na Tagalog ngem sa ano na nga iso ti ado. Adda ilaok na nga Ilocano nga banag nga jak maawatan. Isu nga saan ko una idi nga masungbatan? Madamdamapay addan ni Lulu Samson. O tara na't sakay na ulit tayo. Sakay na tayo. Siguro mga 3 hanggang 4 o 3 kalahating oras nasa Ilocos na tayo. Kinunana. Nagsubli kami nga rutitilugan, Manong Robert, Madamdamapay. Agandar manen. Wenno agtulid manen ti rueda, tapno ituloy ti lugan, ti mangitunda kada kami, iti destinasyon mi a lugar, ti Ilocos Norte, Manong Robert. Surat niya na kay palaunan, tinapalabas si Biyag, ni pagayam tayo Susan. Anya tiagbali nagasat ni Susan, idadating na dito probinsya ti Ilocos Norte, babayin ka na Oliver ka ni Lolo Samson. Awisan da kayo papagayam, kadanggay mi manin tunubigat para hindi pa nang ituloy pa nang ibasa iti dahito yung surat. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kinadwata iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin papagayam tinatalinaay nga malem ti Biyernes na amin sa pada, agyaman kam tingay panagtingig ken panagguya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.